Die Schatzkiste meiner Gedanken. Wenn i die Schatzkiste der Gedanken autue, do lacht mir net lei s Schiene zu. Ober was drin isch, hat für mi en Wert, weil des alles zu meinem Leben ghert. Erlebte Gschichten han i do postiert, sie hon mi durchs Leben gfiert. Alles liegt vor mir wie en offens Buch, wo i gern striel und ummersuch. Vieles isch mit Freid verbunden, ober drin sein a die dunklen Stunden. Erfolg, Gewinn und Niederlagen, a Schmerz, den kann mer net in Worte sagen. Und alleweil mehr kimm i nor drau. Gut und Geld heben zwar s Unsehen au, ober wichtiger isch, wenn mer Freide verteilt, weil sell die Seele der Menschen heilt. Alles han i ingepackt mit gutem Gewissen. Möcht wenig von dem, was drin isch, jemals missen. Und wenn i so such, fühl i mi von de Leit getragen, die mi e Stuck in mein Leben begleitet haben.